Паян Чӑваш Республикине Беларуҫ делегацийӗ килсе ҫитрӗ. Чӑваш Енпе Беларуҫ Республикин тӗрлӗ тытӑмри хутшӑнусене аталантарасси пирки калаҫрӗҫ. Беларуҫ Республикипе Чӑваш Ен тахҫантанпах тачӑ ҫыхӑнура. 2017-мӗш ҫул тӗлне тавар ҫаврӑнӑшӗ 17 процентпа танлашать. Наукӑпа техника, суту-илӳпе экономика тытӑмне аталантармалли майсене пысӑк йышпа пухӑнса калаҫрӗҫ. Беларуҫ делегацийӗ республикӑри предприятисен ӗҫ-хӗлӗпе те паллашрӗ. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗн инженери факультетӗнче те пулса курчӗ. Хӑнасем вӗренӳ класӗсем уҫнӑ ҫӗре хутшӑнчӗҫ. Пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлесси пирки килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Ну, мы рассчитываем. Эпир шанатпӑр, ҫак техникӑпа ӗҫлеме вӗренекен студентсем тивӗҫлӗ специалист пуласса. Чӑваш Республикине эпир техника кӳрсе килӗпӗр, анчах та калӑпӑшӗ ҫителӗксӗр. Ҫак агроклассене уҫнӑ май брендпа пурте пулӑшма пултараҫҫӗ. Республикӑна техника тата та ытларах сутӑнма пуҫлӗ. Беларуҫ Республикинче кӑларнӑ йывӑр тиевлӗ автомобильсене, ял хуҫалӑхра усӑ курмалли машинӑсене, электричество трансформаторӗсене ырлаҫҫӗ Чӑваш Енре. Сотрудничество Беларуси и России. Беларуҫпа Раҫҫей пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлени малашлӑхра пысӑк ӗҫсем тума пулӑшать. Ку Беларуҫпа Раҫҫейшӗн интереслӗ пулмалла. Ял хуҫалӑх тавар калӑпӑшне ӳстересси, уйрӑмах хӑмла ҫитӗнтересси ку пирӗн пӗрлехи ӗҫ. Малашне те килӗштерсе ӗҫлессе шанатӑп. Паян килӗшӳ алӑ пуснӑ. Вӑл пысӑк ҫитӗнӳ тума пулӑшӗ.